Türkiye Aşçılar Federasyonu Milli Takım Şefi Tuğba Geçkin, Realistic Cakes alanında profesyonel bir alanda çalışmalara devam etmekteyim. Yaklaşık 15 yıldır pastacılık sektöründe. Aslında şöyle söyleyebilirim, ben yapmak istediğim modeli önce kafamda tasarlıyorum. Bunun ön araştırmasını yapıyorum daha sonra. Ve bununla ilgili önüme o verileri alıp sonrasında pastanın üzerinde, kekin üzerinde tıraşlayarak, çikolatayla ganajlayarak bunu oluşturmak için altyapısını hazırlıyorum. Daha sonra fondant kısmı veya krema kısmına geçip bunun üzerine artistik detayları veriyorum. Herhangi bir şekilde Pakistan deyince ilk aklıma gelen aslında onların şarkıları. Çünkü biz çocukken annemin Pakistan şarkılarını söylediğini hatırlıyorum. Onların içindeki, müziğin içindeki o motifleri çok hoşuma gidiyor. Diğer dünya ülkelerini, başkanlarını da tamamlayacağım. İmran Han da bunların içinde dahil olmak üzere tabii ki.